Juventude, Desportu, Arte, Kultura, iha Sekretariadu Komisaun Reguladora das Artes Marsiais, ami na'in-tolu, hanesan prezidente, ho kolega na'in-rua hanesan tékniku superiór iha sekretariadu. Halo kedas konferénsia ida-ne'e para atu fó sai ba públiku tomak kona-ba preparasaun ba graduasaun PSHT ne'ebé sei hahú iha dia 7 de agosto até dia 15 de agosto. Hakarak informa ba públiku tomak katak, depois de enkontru, reuniaun ne'ebé mak horiseik hala'o, Komisaun Reguladora das Artes Marsiais hala'o hamutuk ho estrutura PSHT, komisaun organizadora no fundadora sira deside hamutuk katak graduasaun sei la'o iha dia 7 to'o dia 15 de agosto fulan ida-ne'e. Tuir konkordánsia ne'ebé halo horisehik, katak komisaun organizadora ba graduasaun ida-ne'e maka lidera husi prezidente komisaun organizadora, señór Fabião, ho ninia vise maka señór João Santos. Ne'e hakarak apela dala ida tan ba públiku katak la iha tan komisaun organizadora seluk maka bele organiza graduasaun ba tinan ida, graduasaun PSHT ba tinan ida-ne'e. Kuandu ne'e husu ba parte hotu-hotu, liuliu ba internál organizasaun PSHT, ba treinadór sira ne'ebé prepara siswa sira atu ba gradua ne'e, submete lista ba komisaun organizadora hodi hetan legalidade iha nivel organizasaun nian. Husu mós ba komisaun organizadora. Horisehik iha enkontru aprezenta mós katak lista ba mestre boot sira husi Indonézia, ka Dewan Pengesahan husi Indonézia, sei aumenta tan na'in 15. Ne'ebé aprezenta husi vise-prezidente, señór João Santos. Hakarak hatete katak to'o até à data, ohin loron, Komisaun Reguladora Arte Marsiais seidauk simu lista Dewan Pengesahan na'in 15 ne'ebé aprezenta husi señór João Santos, inklui sira-nia fotokópia pasaporte. Tanba ne'e maka husu ba maun João Santos, hanesan mós vise-prezidente ba komisaun organizadora ba graduasaun tinan ida-ne'e, atu bele lori lista naran Dewan Pengesahan ka mestre boot sira husi Indonézia na'in 15 ne'e, hodi kompleta Dewan Pengesahan ho totál hamutuk 136 pessoas. Ne'ebé mak sei mai iha Timor-Leste, hodi halo graduasaun ba siswa sira iha tinan ida-ne'e durante semana ida, loron ualu, dia 7 to'o dia 15. Loron ualu iha territóriu Timor laran tomak, iha munisípiu 12, no mós inklui RAEOA. Tanba ne'e maka husu Komisaun Reguladora das Artes Marsiais ezije nafatin ba maun João Santos nu'udar vise-prezidente komisaun organizadora atu kompleta dokumentus Dewan Pengesahan sira-nian. Por enkuantu, atu hatete mós katak kuandu la iha lista ne'e la submete mai Komisaun Reguladora Arte Marsiais no la entrega ba Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, maka Dewan Pengesahan sira ne'ebé naran la iha iha lista, la iha koñesimentu, sei iha medida seluk hodi fó informasaun ba sira. Ida-ne'e atu aposta ba saida? Atu aposta ba hanoin sira ne'ebé durante ne'e ita hotu ko'alia. Ita-nia rain, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Estadu de Direitu Demokrátiku. Katak hotu-hotu, organizasaun desportu sira, indivíduu ka sidadaun hotu-hotu, hakru'uk no la'o tuir lei nia haruka. La'ós la'o tuir ema ida-idak nia hakarak. Indivíduu ka sidadaun timoroan sira ne'ebé maka partisipa ka envolve an iha organizasaun arte marsiais ida-idak respeita ida-idak nia estatutu organizasaun no rejimentu organizasaun nian. Hodi nune'e de'it mak ita bele organiza malu ho di'ak no la'o hodi pratika ita-nia atividade sira ho susesu. Ida-ne'e mak ami hakarak informa, dala ida tan, Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Juventude no Desportu, Arte Kultura, Komisaun Reguladora Arte Marsiais, hatene de'it maka organizasaun PSHT Timor-Leste ne'ebé rejistu iha Ministériu Justisa, Diresaun Jerál Servisu Notariadu, ho ninia líder ka ninia prezidente maka Prezidente Señór Baltazar Lemos Seixas. Ho ninia sekretáriu jerál mak Señór Pedro Eusébio Aparício, ho fundadór na'in 10, inklui prezidente komisaun organizadora ba tinan ida-ne'e, Señór Fabião Nuda mós fundadór ba organizasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami hakarak hato'o, ho nune'e atu hatete mós katak legalidade ka kompeténsia tuir lei ida-ne'e, tuir lei ho estatutu organizasaun PSHT, sé mak bele organiza graduasaun iha Timor-Leste, tuir primeira diretiva KRAM, katak la iha tan konflitu internál entre, iha internál organizasaun sira. Maka ne'e maka organizasaun PSHT ne'ebé resmi no legál ne'e mak bele halo graduasaun ba tinan ida-ne'e. Obrigadu. Prezidente, ohin ita hatete katak membru sira sei halo graduasaun iha loron hitu, segunda agora. Mais ou menus, bele hatene númeru fiksu membru organizasaun PSHT halo graduasaun, mais ou menus membru loloos ne'e hira, tuir lista fiksu? Tuir lista fiksu ne'ebé komisaun organizadora PSHT ba graduasaun tinan ida-ne'e aprezenta horisehik mai iha enkontru Komisaun Reguladora Arte Marsiais ho entre líder sira ho komisaun organizadora, siswa graduadus, ka membru graduadu sira ba tinan ida-ne'e hamutuk 10.161 pessoas mak sei gradua iha tinan ida-ne'e. Graduasaun ne'e hanesan ohin hatete tiha ona, sei hala'o iha 12 munisípius, inklui RAEOA. Bele hatene fiksu husi númeru ne'e, kompostu husi feto hira mane nian, bele hatene klaru. Lista ne'ebé aprezenta mai Komisaun Reguladora Arte Marsiais la koloka feto hira, mane hira, maibé fó de'it ninia kuantidade ka totál husi graduadu sira maka 10.161. Ida-ne'e maka sei hetan graduasaun iha tinan ida-ne'e. Sé mak sei fó graduasaun maka organizasaun PSHT ne'ebé rejistu tuir Lei númeru 5/2017, no mós tuir diretiva, primeira diretiva KRAM nian, para atu hetan graduasaun iha tinan ida-ne'e. Ho kompozisaun Dewan Pengesahan husi Indonézia hamutuk 136, ne'ebé maka sei fahe ba munisípiu 12, inklui RAEOA. Fatin sira ne'e sira halo atividade identifikadu. Tuir aprezentasaun horisehik maka ne'e, iha Dili sei hala'o iha Tibar. Padepokan Tibar sei konsentra ema por volta de 3.000 e tal iha ne'ebá. Munisípiu sira ida-idak sei konsentra iha sentru ka fatin sira ne'ebé identifika ona iha kada munisípiu husi Subkomisaun Reguladora Arte Marsiais ho komandu PNTL kada munisípiu. Kada selesaun sira ba iha arte marsiais sira para bele kontribui ba iha parte estabilidade iha eventu importante selesaun sira. KRAM apela ba organizasaun arte marsiais no arte rituál hotu-hotu. Sira seluk ne'ebé hetan ona legalidade atu fó kontribuisaun, atu ajuda tau matan ba graduasaun PSHT Timor-Leste tinan ida-ne'e. Liuhusi ita-nia hahalok sira ne'ebé kontribui ba pás, estabilidade no dame iha ita-nia rain. Tanba ita-nia rain presiza hakmatek para atu bele ema sidadaun timoroan hotu-hotu bele hala'o sira-nia atividade loroloron iha situasaun ida ne'ebé dame, pás no estabilidade. Prezidente, deadline ba Dewan Pengasahan husi Indonézia ne'e signifika katak sira-nia dokumentu ne'e já to'o oras ne'e seidauk to'o. Mais ou menus sira-nia deadline ne'e to'o ohin ka, se for. Lista Dewan Pengesahan ne'ebé maka aprezenta ona mai ami, aprezenta ona mai iha KRAM, seidauk to'o hanesan ohin ha'u hatete. Falta 15 pessoas ne'ebé naran seidauk tama iha, husi 136 ne'e, seidauk falta 15 pessoas ne'ebé maka naran seidauk submete mai Komisaun Reguladora Arte Marsiais no Komandu PNTL Timor-Leste. Tanba ne'e mak ohin ami husu ba komisaun organizadora para atu fó lista ne'e mai to'o tuku 2 lokraik iha dia 7 de agosto 2023. To'o tuku 2 lokraik maka lista Dewan Pengesahan husi Indonézia ne'e, na'in 15 ne'e seidauk mai, maka sira na'in 15 ne'e labele fó graduasaun. Tanba ami la iha koñesimentu ba sira na'in 15 ne'e. Mas enkuantu to'o antes tuku 2 sira-nia naran to'o mai, sira-nia lista to'o mai iha Komisaun Reguladora das Artes Marsiais, ami sei submete mós ba Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste para hetan apoiu ba kestaun seguransa nian. Obrigadu. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi, iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes!